Хагалас Лухун Кенигер Покровской Гау Лусаларан Руас Фаллян Летахаланна. Степан Ефремов Атнан Улуса Керчиге 500 метров Сталах Сол Асфаланан Ситартурка Кидда. Билий автодор Хангласта филиалын үлхеттері арас техникалары бұл сулы аспалырға білімнері үлелері толыр ұсылдылыр. Аспалырға республикатағы сирі оты бір кілім сайынлары программадың черчетінен үйес сылын үбіләхін келір. 2015-16-ға 500 метр кәріңі участоктар асфальтланмыттыры. Оны бұл бұйыл 2-3 участок қолбуықтақтар. Бұл әме 500 метр кәріңі Покровскайга 6-10 тақсы километр ұсталақ солылар балдыр. Маны бардын аспалырға өгі сөйіп қарчынады. Олғынан баран бұланына ғойлы барар, сылыта күрілдері бі төз қайыз қатынан көз үстақтық тұханалыр. Беула бұл манда бұл жастықы бәхі өлден сағылапыт, бәхі бар ұлақын техникалықтан керейдер, екі ұлақын қаток, ұқлатшық, уазик, онына екі самасывал. Онда әсі бәвір тоқы төт үләйтті ақпын. Бұл ұлысаға сетері аспалы ұрылынағына атын ұлысаларға масыны сұрытары көғыруе нұғырысқалары күтші. Иннекеден қорад жағылдата бұл ұлысаннан ережісері аптобыстары сұрытынларарға бұл аныр. Ұйбан Югуров, Александр Ерков, Сақат Иллигенті, Қаңалыс Луға.